Icche ami janibonge Buddho dhormot 20 prokar peredor hoda. Jai hok, dorshok brindo, jara jara ama video ani sor, tumi ekkayo no tanine tani video an bekkan seba, 22 prokar peret hi kormo pholle peret kulot je pai siyan bekkan jani pariba. To bises guri peredo hulot janne olode jara lub goron, manjore dan dokkine no goron, ebong ki abode bibode manjore sohojogita no goron, se manuchchune olode bises guri peredo hulot jan. Se badeyo onnanno kormo pholleyo peredo hulot jan, se sombonde ami ecche janibong. To ek nombor peret olode ritubojibi peret. Ei sokol perettun olode maje moddhe bana haddo hebande. Hintu beshirbhag somoy tara pet pora he he din hade pan. Iyunore hoide ritubojibi peret. To tara hon kormo pholle hi punyo ei peredo hulot jan, siyan olode bises gurinei ullek nei. Kintu ami jani paribonge, jehetu tara bhat hei no pan, pet pora he te pan, goda hi hoide pedo jam pidot bajegoi sidikke gurinei pojjonto te pan. Siyen no ami dharona guri dei, manjore hono hiju gorib dukki bigarire hissu judi sohojogita no gorle, siyuni hamakkai tara peredo hulot jan, iyen ami dharona guri pari. To di nomborot olode khut pibajik peret. Ei perettuni olode lakh lakh bojor song pet pora he he te pan tara. Te ei pet pora nibaronotte indi undi guri guri tan tara. Jiun olode ama di soge no degi, hintu ama ase paje tan. Te tin nombor olode nijam trishnik peret. Ei perettuni mujungot haddo drobbo, pide, hola, bibinno haddo phol pagor digiliyo tara mujungot teleyo no degonne tara. Judiyo ba digiliyo hintu hei no paron. Durili siyeni doro oi, nole aguno dokke gorom oi, tara siyeni sporso guri no paron, duri no paron. Te ei siyun pet pora he he te pan, ei tarare hoide nijam trishnik peret. Te ser nombor olode kalokonjik osur peret. Ek prokar osur agonne, je perettuni ottonto samani olode nei tarar. Mane bana ar sammoi tanne sidikke ai. Te seherani sele ekkore dok pajonne, dekte dor gore para. Sokkun tanne olode hobalo uguri. Ebong muan olode sujo dokke, ei se obosta. Te tara olode hub tara hujje jogorani bari gom pan. Sob somoi tara juddo baje baje tan. Muan olode sujo dokke onar karone ebong hobalo uguri, mada uguredi tana sob somoi tara pet pora he te pan ebong ki hosto pan. Ebong bhat heleyo tara judiyo ba he peleyo pet no bore, haron olode muan olode sujo dokke, sokkun olakke hobalot. Te aro ekkan hoda olode peredo hulot judi sei osur hulot jiun manuchun jonmanni pitimi bugot, tara olode senabahinit jebar mone hoi, army police obar mone hoi, BDR obar mone hoi, ba BGA, border guard-or senabahini, bibinno mane se juddomulok hamot jebar mone hoi diya tarattun. Siyeno ekkan age aro, hintu tar poreyo olode debo hulottun jonme lagi bili siyon bili juddot jebakke ta noi. Jara ekkan dej salibatte jinich obossoi mane hi hoide senabahini obossoi lage, hintu tar poreyo senabahini moddhe senabahini bag agon, jara nei onnai bujon, siyuni do hono, tara do hono pabi noi, hintu olode jara bana onnaiyanore gom pan, manjor sompotti hari lona, manjore nirmom bhabe hotta gorana ba iye gorana, siyeni olode gom pan tara. To jai hok, pach nombor olode pangsu pisaj peret. Ei pangsu pisaj perettuni olode hajor bijor pele donne sei jagaganit ebong ki painagorot tara thande, jiyeni olode hajor bijor jaga. Haron olode tara manjottun bado hei no pan, ebong ki tara iyun nije yuri no paron. Aro se loge olode tara olode hi hoi, onno hono hissu hebar sujog nei, ekmatro bana ei jemon duccho aro jempai bo iya Changma somajot ba Hindu somajot, je hono somajot ok, mane ei jemon goru habon, sugor habon, dali baja dun, je somosto rokto dun, ei siyeni bili tara grohon goron, se roktoani, hintu asole siyeni somok doritti noi, je somosto dali baja age. Judiyo ba hijukkonotte ubohar peleyo, ei se iyeni roktoani olode ekmatro tara grohon goronne. Tar poredi painagorot sei medera medera gu ba gingore para ekdom hi hoide aro Pijedi bo je mai pele donne, hajor bijor pele don, mileuni ghor bara neli. Se somosto ini tara hei hei, tara hi hoide pet bore pan. Haron olode pedot taro nai do. Jemon ami judi pet pora hele ami do hobor pei hidikke hosto. Ei se somosto iyeni olode mone guribade somosto iyeni olode huli gurili, manjore dar udor sobai no dili, odoso manjottun ami udor hei, hintu manjore udor no di, gorib dukki begarire dan dokkine no guri, hiyong mondirot dhormo no guri, ei se somosto manuje ebabe gurinei peredo hulot jeinei je 22 prokar peredor moddhe je hono prokar peredo idu jonmo lo pai oi. Aro 6 nomborot olode porodotto bojibi peret. Ei perettune olode tarar attiyo sojone judi dan dokkine golle, sei punyo pholan judi tarare gojei dile, ei sei punyo pholan tara panne ebong sei punyo phol penei pei, haddo penei pei sugi oi paron. Ami jara sadharon lok, hono jone nischit guri hoi no pari de, ama attiyo hudummun porodotto bojibi peredo logot nei. Senettei amattun usit olode hi gorib dukkire ok, hi bhikarire ok, hi bili tirjok pranire ok, hi bili osohay pranire ok, hi hiyong mondirot bhikkhu sromon, sidu Brahmo sromon, Brahmono idu dan dokkine gurinei se porodotto bojibi perettuno idu ba ama attiyo hudummuno idu dan gorana usit. Tara olode sei danor pholan penei pei sugi onnoi tara sidu. 7 nomborot olode mittha sopotkari peret, jara mije mije somok han, jei sokol manji manjore durnam sori don, bodnam goron, manjo idu bodnam tange don, nirdos manjire, nijo dossan dagibatte, nijo pubure, nijo jibure, aro Buddhore nang durinei duri somok han, ekkere Buddho naj gorok judi iyen gorong, mo pubu morok, edokke guri jara miji miji guri somok han, ei sigune olode ei mittha sopotkari peredune oi jonmannoi. Ei perettunor hiyeni ottonto bissiri, sadeyo dok pajonnei dor gore para, ebong tara hiyettun sob somoi hajoro baj nigile. Ei siyuni munichoro olode leyo dole muboja baj nigilibo, hiyettun dok pajonnei baj nigilibo, ek dagi honne bo bak jatti baj bili hiyettun nigilede. Tara habor sugoranittuno baj nigile, thik ser prokar mone guri ai. Te ebabe gurinei se badeyo tara sob somoi pet pora hei theban tara. Te mile peret ole tara nijo pobore, po pudene pude se pobore tara han. Idikke gurinei mittha sopotkari, mije somokkanne perettuni hosto pebe theban. 8 nomborot olode boimanik peret. Ei perettunor hiyani bari dol, hintu tara muan olode sugoro dokke. Senette tara nijor bissiri seheranitte nitto abilej han, dunduk han, ebong bari guri hosto pan. Jara ei jibonot heyendi pap no goron, ortat ade durinei pap no goron, maj hangara no maron, manjottun sur no goron, bebisari no goron, hintu muidi tar jara pap goron, manjore mije hoda hon, hudu hoda hon, birita hoda hon, bed bakko bebohar goron, te ortat manjore bonchona lonchona goron, ebong ki jiyeni guno no lakke hoda, "O biyei, o bini, o biyei, bini bore hojjoi, mui helle ejongor, toma dakkoro dabo habi do." Tar poredi dojoni morot bodollo rage do, ele hebang ni para, idikke guri jara hon. Aro sor boi, sori boire, sori jameiore nek mok jogole didi, iyanni gurinei jara je hodagani hon, tarayo sebabe gurinei basonik pabor phole tara iye ondoi, iyanni peredon, bimanik peredon doi. Tar poredi aro agede ei mulle baginire nek mok jogole don, ortat jiyen olode ujit hoda noi, hobar hoda noi, siyeni hon. Tara hakkon ei rosikota guribatte, anondo, manjore tatta motkora guribatte hon. Ei se somosto hodagani hole idikke gurinei tara duk pebe de ebakkoi. Tar poredi 9 nomborot osti ponjor pret. Jara moribar somoyot ar hora degon, tara olode osti ponjor peret onei jonmandoi. Osti ponjor, osti otto olode ar. Te dujjona ponjor otto olode mane huro dai, ar huro ai, ar hora. Ei sebabe tarattun olode sam nei, bana ar hora onnoi tara bosobas goronne se perettuni. Dekte boyongkor ai, Changma hodat bo honde bana bili ar hora ekka honkal hi bhut peret dega jai maje moddhe. Ei thik sidikke osti ponjor perettun olode ebabe guri jonmannoi. Te sei tara kormo phol sorup ami mone guri pari de, jara mane hub mane hi hoide haba hudu bej goron, se dokka jonne hamani goron, siyuni eibabe tara osti ponjor peredo do hoito jonmo loi paron doi. Hintu jai hok na keno, tarporeyo ami olode harap hamottun jeno biroto thei pari ai. To 10 nomborot olode mangso pesi peret. Jara muribar somoyot bili era dola degon, era doma degon, tara mangso pesi peredone jonmo londoi. Te 11 nomborot olode mangso pindakriti peret. Jara muribar somoyot era otta degon. Sorry, mangso pesi sibe Changma hoda hi buji no parlung. Te porobottidi tumi mangso pesi sobdobo tumi siyen bisleson guri gurai tumi siyen buji loyo. Mui hodat guri video anot hoi no parongor. Te jara muribar somoyot mangso kondo degon, era otta ai, tara olode mangso pindakriti peredone jonmannoi. Mane tara hiye goronan sek dekte, mane hi hoide era dola dokke de ai, era doma sannye. Jara ei pittimit baji thagotte bibinno poran bola, uring, sugor, sagol, hi hoide habi habi hotta hotta guri biji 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 han. Nije no habiliyo erani hini hini manjottun, manye happe erani biji biji nije aro siyeni doma doma guri biji biji han, tara bile idikke peret oi pandoi. Te 12 nomborot olode sormohin peret, ortat samra neji peret, sam sara. Jara muribar somoyot sam degon, tara olode sam nei peret jonmo obandoi. Jara ei jibonot goru, sagol, moj, sugor, samani suli suli, sam suli suli, sei iyon tange tange tobak bejonne, sittun era doma habi habi bejon. Ei sei manuchchuni muribar poredi tara sam sara peredone jonmo pandoi. Te 13 nomborot olode osilom peret. Osi otto olode suri, Changma hoda. Te jara muribar somoyot sidikke gurinei suri degon ai, ba torbari degon, toluar degon, tara sidikke gurinei osilom peredone jonmannoi. Osilom perettun olode tara hejjani olode dekte suri sannye oide, toluaro sannye suchching suchching. Jar karone tara nijo hejjanilloi nije hiyanot agat oneyo, duchchahi oneyo, goda hiyan dara dara rokto jai. Mane hi hoide, eibabe gurinei hosto pebe theban. Te jara ei jibonot suriloi prani hotta guribak, manuj maribak, bibinno prokar onnai hamani guribak, siuni olode murinei muri osilom peredone bile. Ikke olode 14 nombor olode soktilom peret. Jara muribar somoyot dar suchcheng je maj iye degon ai, suchcheng suchcheng iye, tara muribar pore soktilom peredone jonmannoi. Soktilom olode perettunor hijiyani olode hejjani selo dokke suchcheng suchcheng tarayo. Ubani do suri sannye suchcheng, iyeni olode selo dokke, suju dokke suchcheng suchcheng. Te nijo seluno agadot, nijo hejjani, hiye hejjani agat penei pei nije dukko pebe theban. Jara ei jibonot suchcheng suchcheng jadiloi benne benne poran bolare hosto dun, siyuni soktilom peredone jonmandoi. Sorolom peret, jara muribar somoyot suchcheng suchcheng sor no agon, ui badol maronne suchcheng suchcheng sel, thik sidikke siyanye ye digili male tara se hulot jonmandoi. Ei jibonot badol mari mari hande jara ba hi hoide suri loi agat guri guri poran bolare maron, siyuni olode idikke peredo hulot jonmandoi. 16 nombor olode susilom peret. Jidukko manuj poran bolaunore nana rokom, nana babotte dondon loi agat gurinei guri, mugol loi ok, tagol loi ok, hurul loi ok, mugure mugure nijjadon guri guri mari pelan, dukko dun, tara olode susilom perettunor hejjani dokke suchcheng. Iyan oi. Senette tara nijo hiye hejjani loi nije nijo hiyet pudine pudi dukko pebe tan tarayo. Jara ei jibonot manujore midi midi hoda hone oi hosto dun, ortat manosik bhabe gurinei hosto dun, dukko haban, tara ei iyon susilom peredone jonmannoi. Te aro hurol peret, Changma ada hurol do bujo, darbo karonne siyan hurol peret. Jara guj han, manjore hi hoide mitta aja dinedi guj hene hei, hono saguri baguri hissu no dun ba hi hoide hi hono hissu ekkan sujog subidandu bonchito goron, manjore aro hosto dun, tara hurol peredonne jonman, hurol peredonne oi. Te tarar ondokojjunor bor bor tara ondokojjun, ondokojjotto do bujo. Te se karone tara sob somoi duk pan tara. 17 nomborot olode bistagunto peret. Jara ei jibonot mileunore mane bolatkar gurinei guri tarare hi hoide mono dukko dun, hiye dukko dun, eibabe gurinei ebong tara murile ei se bistagunto peretot jonmannoi. Aro ek dakkon ebo manjore guha ebabe guri thaddamoj gora gurinei hon, siyuniyo ebabe gurinei jonne pandoi. Guha baji dun, bhat no heinei guha ittadi gurinei mane thaddamoj gora ok, tiroskar gurinei ok hon, tara ebabe gurinei bana sidu guo jagat jonne pandoi. Sormo bihina peret, samsara peret siyuno je dukko mile agon, nijo nekkore pelene pele onno morodo idu jan pap kormo gorondoi, sigun olode sormo sara, samsara peredonne jonne pannoi. Te tumi do hobor po, ama heyet ekka guri judi samsula gele ga ole male ba beletto iye ole hoto je hosto. Tole se jagat judi goda hiyanot judi sam no thai de, hottoman je hosto obo, ekka babi seyo. Te birup durgonto bisisto peret, ja hiyettun ekkore soi no acche, poja baj, bannye baj nigilede siyanye peret ai. Jara mittha dristi porayon manuj, pap punyo bicche no jan, ihokal porokal bicche no jan, ebong tara sob somoi onnai hamani gom pan, onnai hamani goron, se loge tara loge loge onno manjoreyo mittha dristi podedi nejan, se manuchchune ei peredo hulot jeinei jonme pandoi. Aro bili porojjolito peret, jara ei jibonot manuj, sumutto aro onnanno pranire purinei puri mari pelan, ba her baji dinedi, heranye telloi, je hono karone siginei sigi mari pelan jeda bade agunot. Sigun olode ei porojjolito peredonne jonme pandoi. Tara hiyani nitto agunot joli joli thai ebong dukko pei pei theban. Te Buddho amolot iyanye gurinei peredo hoda age. Buddho jekke Buddho Goyat bot gaccho tole dhyan guri gocche, jekke te dibbo sukku lab gocche, sekke te dekki Giridrokut porbodo sidu sugoro peret, sabo peret, aro hi hi peret dekki, se hodani ami aro tomare porobottidi sonebong. Te jara dojjo durinei sej porjonto sor, tumi aja gorong peredo sombonde balokkani jani paccho ebong tomare patturu turu welcome, sagotom janangor. Te sej nomborot olode 22 nomborot nijo puo haidi peret. Jara ei jibonot nijo pubore baini goron, manjo pugunore tuccho tacchillo goron, idikke gurinei se manuchchune murinei muri nijo puo hiye peredonne jonmannoi, pubo debak, nijo pubore hebak, eibabe gurinei. To eibabe gurinei jara jara bicchennyo jan, hoito thatta moskora guri paron mo hodani suninei suni. Iyeni olode sompurno Buddhor hoda. Te iyeni olode ami buji pari de manujor jibonodo peret kulottun jara ejon, tarar hiju hiju deho akritiyo sadharon manjo dokken noi. Tar poredi aro ei je ek dagi anne sob somoi bhat hei pelle, midi midi jinis, haddo drobbo hei pelle, phol par hei pelle, je pen no pore, thakumore aro je hino pai di sanne mone goron. Gono gono haddo lolo pai, haddo hana lelikke honne Changma hoda sidikke ai. Te ama Hemnen para sidu idu Diginalat ekko jonom loyede. Talluanot nei se sigon gurobo. Ekkore honna happide sanne, ekkore tar dekte nuo nuo bana tama perettun nilede. Hi boyonkor sadeyo dor gore para, ekkere sip pore para, hon kormo gocche emon te. Tole te bekkan hi hoide mar perettun nilli, hene te sidikke oye. Ebabe onek hi mane poran bola dega jai ai aro. Ei sinitte olode ami harap hamottun biroto thebong. Jai hok, icche peredo sombonde je 22 prokar peredo hoda hoyong, ebadeyo aro agon nanan babotti peret. se hoda ebon no pang, ja piyong, iyeni tumi monot ragiba, ebong aro hille otoba porsu je hono somoyot next time-ot ami attoan je norok age ebong attoan je mohanorogottun aro hi hi norok age, se norogo video ami janebong. Te tumi judi mon sele tumi comment guri pariba norogo sombonde har hi obiggota ebong ki hattun hattun sunibar dara jage, siyeno janiba. Aro icche peredo hoda sombonde je jedokkani hoda holung, hattun gom lagilo, hattun harap lagilo, har henjan lakke, amare ekkana comment gurinei janele ami aro utsahito obong, huji obong. Jai hok, bekkunore patturu turu, siddigol baledi janinei mo hodaganiyot.